Tere! Et kas sa tahad meile rääkida, mis on mesilaste pidamine sinu jaoks oluline? Mesilaste pidamine on, seal on mitu aspekti. Kindlasti kohe inimesed arvad, et tuleb mett oota ja raha teenida, mis on nagu õige, aga mesilaste pidamise juures on ikkagi kõige tähtsam see, et mesilased oleksid ka terved ja et sa hoolitseksid nende eest ja et nad on ikkagi elusolendid, nii et kõigepealt tuleb nende eest hoolitseda ja äri tuleb teisena. Kui tähtsad on mesilased maailmas sinu jaoks ja sinu arvates ja samuti ka mesindamine kui tegevus? Ma arvan, et toidutootmine, just kohaliku toidutootmine igal pool on, mesindamine on väga tähtis, sest et see võimaldab toota väga palju toitu oma rahvale ja muidugi mesilased aitavad tolmeldada ja aitavad ökosüsteemidel siis püsida. Et... Ja miks sina valisid mesilaste pidamise? Mina valisin mesilaste pidamise, sest et mu isa on seda teinud terve oma elu. Mulle hullult meeldib looduses olla ja mulle meeldib olla ise enda boss. Ja siis mesindamine sidus need kaks. Ja mis sulle mesindamise juures kõige rohkem meeldib lisaks sellele teraapiale? Mesindamise juures mulle meeldibki see, et sa oledki värskes õhus. Ja tegelikult Eesti suvi möödub nii kiiresti, et see on huvitav, et sa jälgid loodust palju tähelepanelikumalt, kui sul on mesilased, sest et sa pead oma tegevused panema koos küll looduses toimuvaga. Sa oled päris mitu aastat mesinik olnud. Kas selle aja jooksul on miskit ka muutunud? Jaa, selles mõttes, et iga aasta on tegelikult ikkagi väga erinev. Lihtsamad asjad on nagu paremini töötavad, et mõnikord minu jaoks mesinikud tunduvad täiega üle mõtlevad asju, et teevad, mõtlevad mingid ime asju välja, kuigi tegelikult mesilased on ju miljonid aastid samamoodi tegutsenud, et neid ei peagi tegelikult nii palju segama üldse. See tegelikult häirib nende elurütmi palju rohkem. Kuidas sinu arvates saaksid inimesed mesilasi ja ka mesinike toetada? Kindlasti ma arvan, et inimesed peaks ostma kohaliku metti, et ostage otse mesinikult, talust, mitte siis ka läbi vahendate või noh. Ja teine asi, mis inimesed saavad väga kõvasti teha mesilaste ja mesinike jaoks on eelistada mahe toitu. Mesilaste kõige suurem väljakutse ongi praegu keskkonnamürgid, mis nende toidulauda jõuavad läbi erinevate taimekaitsevahendite kasutamise. Kui sa tunneksid kedagi uut inimest, kes tahaks mesindamisega alustada, mida sa talle ütleksid? Ma ütleksin, et see ei ole lihtne. Ma ütleksin, et rikkaks on väga raske saada selle ametiga, aga see on väga tänuväärt amet.